Міне бүгін 2021 бірінші айдың 6-сы күні бүгін. Міне жансы күріпте. Қой қат-қат суықтан. Міне кей көріңіз міне. Тұрған орында қат қалған ғой. Оо, мынаны қараңдар, Алматы. Табақ сақос. Түндегі аязды қараңдар. Оо, екі қат қат. Оған жерде. Оо. Не деген өзі. Оған үстінде бір тышқан ба бірден кемелген күн шығады. Оған күш жан керек. Оған еп тұрғай ғой. Не деген аяз. Неке видима. Төбелес үйге қақпалды мекен өзі. Сонда бірден кеу ғой. Мынандай аяз көрген жоқпын осы уақытқа дейін. Мынандай аяз көрген жоқпын. Қашып бара жатқан ақ бүгін қатып қапты. Жылы киіндер ей.